Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Aleya at taga Quirino Province. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy 44th wedding anniversary kada Tatay Leo kan Nanay Liza from Joan Rovillos ti Singapore. Shout out kada Victorina Luis, Jasmine Rivera kan Susan Ronquillo. Makablaawan nilakay ko ani Raymond Aquino, anak ko kan aminan at taga Zone 4 Purok Paraiso from Sharon Sumer Aquino. Kabsat ko ni Kakang Josephine ti Taiwan from Grace P. de la Cruz. Shout out kada Salis Mix Vlog, Maribel Bowat, Castañeda Floresma, Nati Agustin, Belinda Ramos, Nida Niveras, Merisha Bailen, Ronnie Ugayamba ken Adela Vergara. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leia. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat kayo akablaawan iti naimbag nga aldaw. Kat sapay lakuma tamaikan met iti gundaway a maipatangatang daytoy impatulod ko apadas ko. Leia ko namlatan kanyak manang taga Quirino Province. May saak abalasang nga ina. Mamatiak nga aduti maagsaw a nabalitokan nga adal iti innak isalaysay nang runa kadagiti babae akas kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaeng iti kolehyo manang Emmy.
agarmusar kan anak ko, tapno saan ka amala daw iti pagadalan. Agigiddan tayon tatang. Ayan na nga ni nanang. Nalpas kamin kan ni nanang mo. Nasapa ngamin arimwar ta tsyenda ita, kat sigurado nga do ta agatang iti tsyendaan. Kasta ka di tatang? Kat da kayo ngay? Rumor kayo ka di ita? Mapanak ijay uma. Nakitaan no mabalinan aburasan dagiti natang, tayo supay nga ilako ni nanang mo iti tsyendaan. Sige nga Rod, mga anak kong tatang. Masapak ngamin ita ta exam mi. Sapay ko matasaan unay anariga ti exam mi. Kabaalam day ta anak ko. Si kapay. Ikarigatak tatang. Diyak kaya ta maisardang ti scholarship ko no nababati maalak iti exam. Kan isupay ang makatulong di allowance ko ngayt itod da. Anak, agiamanak ta imbis para gastos mo lang ti maalalam nga allowance mo, tumultulong ka pa iti para iti kasapulan tayo dito balay. Okay lang ang dayjay tatang. Isungarod nga ikagkagumaak ti agad-adal na imbag. Tapno ma-maintain ko ti scholarship ko. Isupay abayadan nyo ti tuition ko. Ay katagyaman unay kan ka, anak ko. Apay nga tajak mo ton makontak ni Jan. Di na sungsong batan nagiti awag ko kenkwana. Kunana ang makalawas laang ti bakasyon na. Gamapay nga aging ga itakat saan pa'y ang nagsubli. Saan pa'y nga taan na imbagan ni nanang na? Ay, ama no nakaro mo ti sakit ni nanang na. Isa na bayagan iji probinsya. Ama no makumikom. Iso adi na masungsong batan dagiti awag kan text ko kenkwana. Sapay ko mata umimbagan ti inana. Tapno makasublimot ton dito eh. Kailiw ko muton ni Jan. Simangpat ka din ni Leia, lakay. Nagpakada kanyak itay. Ada ka no aramiden day ti balay ti kaklase na. Masapul ka no nga ilupas na day jay ta ipasada inton bigat. Group project sa kano, bakit? Uray ngamin kadagiti na palabas nga aldaw, kanayon amala daw nga agawid. Amangan no maibarbar ka adamutan, kat mabaybayan na ti scholarship na. Saan mo't siguro, bakit? Talaga anarigat ti scholar, dati minminti na rin da agrado da. Naimbagkit di ata nasaririt ti anak ta. Tano saan, ay talaga marigatan ta amang paadal kan kuha na iti college. Ay, sa bagay mo't kit di naalangaro dawn, inakiluto to'y si daon tayaw. Huston taon no sumangpot ni Leia. Sigurado ang mabisin taon di anak ta. Masaya at tasimangpot kan anak ko. Ada ka din ni nanang, tatang? Adan, isupay tinagluto itay iti pangmalman tayaw. Adan iti silid, agin inanan. Nangan kami mutain. Amang ano na banog ang naggapo iti tiyandaan? Pasensya kayon, tasaan kayo ang natulungan ang nagluto. Masapol ngamin alupason mi di group project mi, tatang. Maawatan mi anak ko. Di ka agdanag. Mala, ingkakit agpalasan tamang rabii kamutan tapno makainanakan. Masapa ka man inton bigaten na sumrot iti pagadalan. Saan na ka mabisin, tatang? Medyo maululawak ngamin. Nagado ngamin ti inaramid mi. Kahit saan ka nga roden amang rabii?
Amangan numabisinan ka anak ka. Mga anak tulaangan numariknak ti bisin ko tatang. Kayat ko ti aginan na, barang mapukaw ti ulaw ko. Sige nga rod anak, inkan iti silid mo. Narigat ti panagbiag mi manang Emmy. No sa anak nakapasa iti scholarship nga into yang ti gobyerno, amanga no sa anak kon nakaadal iti kolehyo. Dakkel ngamin atulong daytoy, tati allowance ama alalak, kat maitultulong kumatlaang para iti kasapulan mi iti balay. Talaga ngamin akayat ko ti makaturpos, tapno makatulong akmet kadagiti dadakkel ko. Ikagkagumaak amin tinaran dagiti grades ko, tapno diretso ti scholarship ko, aging ga iti makaturpusak. Ngem adda pagteng ajak ni namnama, anapasamak manang Emmy. Iti marikriknak. Sumagmamanon nga aldaw amadmadlaw ko nga. Adda dagiti kanito ang maulaw akan. Rurusukanak. Italaang matamapasamak da ito'y. Sapay jak pinagbinulan. Diyos ko. Saan nga ta? Saan na mabalin na pumaiso ti atap ko? Sa anak ama si Kug. Saan na mabalin? Sapay saanan ang nagparparik na kanyak ni Jan. Tinasayaan, mapanak iti pagtrab-trabahuan na. Damagak no apay asaan pay laang ang nagsubli, aging kaita. Apay adi mo kot-kot yan day takanam, Leia. Huwag nga agpaisaw. E di kalman pa akas tatijar mo anak. Ada ka di sakit mo. Ha? Awan tatang. Nanang. Apay nga ruda kasta ka. Kanayon ka maimay-mayang. Ada ka di problemam? Huwag nga raud. Nanang. Nay, apa yan? Apa nagsangit kamutan, anak? Tatang, nanang, pagawanan dag. Ha? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Agpudno ka, Leia. Nanang, tatang, masikugag. Anya? Masikog ka? Agpaiso ka di ti bagbagam, Leia. O, nanang, pagawanan dag. Sino ti ama ti sikog mo? Anyan, Leia. Impagarup minaawan ka ayan-ayat mo tawan mo ti inyam amom kada kami kaninanang mo. Ayabam day taalalaki di ti balay. Tagsasarita tayo. Wan, masapul asong batan na tinapasamak ka. Sana na nagpagpakita pa'y kanyak ni Jan. Manipod nag-awid iti probinsyada. Anya? Napanak iti pagtrab-trabahuan na.
Ngam ko na dapat na nag-resign ka nun, iti trabaho na. Kasano nga rudan? Amom ka din, no sa dino tayan ti probinsyada. Lading itagtatang. Ngam ka mo. Anya, di mo amo. Anya ka mo't tanlaya. Kunak no nasaririt ka, ngam dagmal ka mo't gayam. Nagtalag ka iti may sa lalaki, di mo amo ti katatao na. Kandi mo amo no sa dino apas at tilubong ti ayan na. Jakmat ni namna mga ramitan na kanyak ti kastoy nanang. Tatang, ay, apaw. isa pa kawanandag ko, ma. Tatang, ayan ni nanang. Nasa parimwar anapan ije tsindaan. Nangan kadimat laang tatang. Saan? Ije ito lakano pwestunan amangan. Talaga ka di makagura unay kanyak ni nanang tatang. Di mo mababalaw ti inam anak ko. Oray siyak. Tadi mininam na maapulaw sa amapasamak ken katikasta. Amasikugan ka abalasang. Nagngato ti arapaap mo anak ko. Ngaman niya ngay tinapasamak. Tatang. Kunak numagunod mo ti amin nga arapaapam ngum saan matgayam. Ita agbalin kanton nga ina. Kat tinakaladladingit. Awan pa'y mabangunan nga ama day tasikugmaw. Pakawanandak tatang. Kahit anya ti planom ita. Lepasok day ti asimestre tatang. Agsardengak ton kalpasan na. Huston to no aganakak. Ay, anyang garod ngay. Adaditan. Ano ano anya ti ibunga ti bidot mo, anak ko. Nakapagpas ngay kan anak ko. Babae ti anak mo. Agyaman. Sa dino ti ayan ni nanang tatang. Nagawi din apaman na naamuan na ang nakapas ngay kan. Kasta ka di tatang. Wain, ado ka no pa'y taramidin na iji balay sakbay amapan naglako iji tsindaan. Di ko nayo. Talaga kit di akagura nakpailaang aging gaitan ni nanang. Ay sos, di mon panunutan day ta. Agpapigsa ka kit day tapno makaawid kayon iji balay ita anak mau. Tatang. Panawan ka pailaang dito ospital Dati agas mo masapol agatangag. Maturog ka anak ko tapno makainana ka.
Manipod nagsikugak, nariknak at timmamnay ti pannakilangan kanyak ti inak manang Emmy. Jakmat kit di mababalaw, tadi na ninamnama ang mapasamak kanyak ti kasjay. Ti amak tinagbalin a pagsanggirak kadagi di panawan a makigubgubalak iti panubok adimteng kanyak. Nang runa kat saanan a nagparparik na apulos ti ama ti anak ko. Nupay kasjay ti trato kanyak ti inak, impakitak lataken kuana a nagbabawyak amin a napasamak kanyak. Kat tinangpat patibker iti pakinakam ko, iso ti amak ken ti anak ko. Ingka gumaak nga rod a pinadakkel ti anak ko manang. Nakitrab-trabaho ak, tapno makatulong akmat iti paggastusan iti inaldaw. Agingga at alon ti tawan ti anak ko. Leia, nakasaritak di anak di kumarik asyon. Agtrab-trabaho mo't gayam iti may sa recruitment agency di Manila. Kasta ka din, nanang? Wan, kat kumumustaan na ka. Imbagak nga da anak mo iti kinabalasang. Ha? Damdamagan na, no kayat mo kano ti agabroad tagkasapulan da iti factory workers iti Hong Kong. Nanang? Imbagak adamagak pa ikan ka no kayat mo. Ang impasigurado kan ko na kayat mo. Nanang, basit pa'y ni baby. Diyak kumapay kayat apanawan. Anya, kano ka nga rod nga agpikat amanggad, tapno maisaganam tinasaya at ang masakbayan day ta anak mo. Apay nga min apanunutom day ta anak mo, katada kami mo't kan ni tatang mo amang taripato kan kuana. Kasladyak pa'y ngamin kabailan apanawan, nanang. Ay danga, sayangam kit din day ito nga oportunidad. Tulungan da ka kanaw, iso adi ka madanagan. Nanang? Ay mapadgakit day, di mo panunuton ti anak mo. Ti masakbayan na ti rumbang a panunutam. Flight kon inton umay alawas, tatang. Talaga ka de adesidido kan anak kao. Masapol, tatang. Hustumot kit din ni nanang. Masapol nga itatabasit pa iti anak ko. Masapol ang maisagana kundi para iti masakbayan na. Husto ka anak kao. Kadi mo pagdanagan ti apo kao. Da kami kan ni nanang mo ti makaamukon kwa na. Agyaman nak, tatang. Nasakit mo tirik na kamang panaw iti anak ko. Ngam ikarigatak. Ay. Makaamo kayon tun kan ko na, tatang. Hello, nanang.
Imawagak ta damagak no nairwaryon di kwarta nga impawit ko. Nairaman di tan di pagpaarami di iti atop ti balay tayo. Wan, naala kon anak ko. Ipatarimaan kon inton bigat di atop tayo. Ay, kanwan gayam. Amangan no at extra kwartam dita. Ada ngamin bayadak iti tsindaan. Ha? Ipawit mo adagos atanay. Amangan no madilayak agbayad kat adan tumanan porsyento na. Sige nga rod nanang. Ngam no mabalin, iyo rayo kumabasit. Tapadasak ti bumulod iti katrabahwak. Tapno adda maipawit ko. Sige, ngam di mo pagpayagan Among matamasapol ko unay. Wan nanang. Kumusta gayam ni baby? Ay, di mo pagdanagan di anak mo. Tamatartari pa ato na imbag. Sige. At dapay papanak. Sige, bye. Bye, nanang. Ay. Anyamot to ni nanang. Tiam mo na siguro kat dakal unay ti sweldok dito eh. Di nalam mo. Kanayo na kang ag-overtime. Kanaawan sarak ko. Ag-sideline nakpay nga mapan agdaldalos iti balay. Tapno adamot mabati para gastos ko. Kan adamot maurnong ko. Narigatan. Amangan no agtinag ti kwenta. Awan to gayang pagmamaayan ti panagsakripisyo tito'y balasiw taaw. Panamanan aya, saan ka mo't naglako ita iti tsindaan? Mapaanak man dita balay da kumarek. Ani ayatar aramidom dita. Di mo kataw awiran to'y apom tap no makainana kumaman. Madaka lang arudan. Saan mo't anarigat ngaw awiran tapo ko ta. Mabiitak laeng. Noon nalaunay tar aramidom ijay Mabiitak ko na mga madanon kan tuman titengat rabiain. Enton kwan, napuyat kan, di kanto man makalako iti tsindaanan. Di ka kadiagdanag, tadamot ipawpawit ni Leia. Uray awan masapulan ta, adamot pagbiag ta. Wan angam nakababainan iti anak mo. Saan pa ina nagbakasyon ta kunamot nga ipawit na laakwartan di aramatan na kumang agbakasyon? Sayang nga, Rod. Kun may sa, anya kumangay ti aramidon na ditoy. Katumay namot iliwon ti anak na Uray ka na yun da nga ag-video call sa balil at tanog kita da iti personal. Atula amin. At dapay may sa. Kung na naapitsuram da iti impaaramid mo dito balay, ngam di mo maaramid, tawan mo't atalaga ti impaaramid mo. Inibus mo mo't dagiti kwarta nga impatpatulod na. Katadapay mo't ipatulod na. Di isuntaon ti pagparamid. Anya kalakit din ay alakay. Sige mapanakon. Manaktak ka mo't alaklakayan. Talaga mailiw ako ni ti anak ko. Uray sana kayat ni nana nga agawidak. Taado kanupay tinasgan ang matarimaan iti balay. Ado kanupay akwarta ti kasapulan. Agawidak latan. Makamuditan. Total, nalpasan ti kontratak. Adamot na urnong kon. Agaplayak tulay ti sabalin. Apaman ang maipapas ko ti iliw ko iti anak ko. Amok ang masurpresa da iti idadateng ko. Ay, kailiw kun at talaga ti anak ko.
adakan anak ko. Naiapayasaan mo nga imbaga nga agawid kagayam. Kaya't kayo asorpresaan, tatang. Kan mailiwak una yan iti anak ko. Ay, maturog ta anak mo. Nabanog anak ka ay ayam iti kaaruba itay. Mala, sumrak ka laya. Umay ka. Agyaman nak, tatang. Tatang? Apay ngay nga, awan mo't nagbaliwan to'y balay. Dimot ko na ni nanang nga adu ti impatarimaan na. Iso ka na yun nga agpapauit iti kwarta. Anak ko. Kan, ayan ni nanang, rabiin Dahi tangarod ti kayat ko nga ibagakan ka anak. Gamsaan tamot ang makapagsarita. Tanukas dyan nga umawag ka. Ay kawanan ti gundaway tanga agsarita. Apay, tatang? Pasensya kan anak ko. Talaga asabalin ti aramid jay inam. Isumutla ka na yung arumwar amapan iti balay ti kumarin na tagsusugal da magayam. Anya? Pasaray saan pa yun nga aglakaw no kas di amapuyatan amapan makisugal. Anya? Kasanon ti anak ko, tatang? Siyak ti mangas asikaso iti apo ko, anak ko. Isumot lagaya makastaunay ti gagar ko nga agawid. At damot gaya man madya mapaspasamak. Ay. Amo ka kinaguranak ni nanang. Gapu iti napasamak kanyak, tatang. Saan kumamot akasto iti panang papas na kanyak? Leia, anak ko. Saan ko apidpidutan ti kwarta ijay, tatang? Nagrigat ti trabaho mi. Kanayon ak nga overtime. Pasaray talula ang nga oras ti turog ko. Kano day off ko. Agsapulak pa iti masaydlay nak. Tapno adala ang kanayunan ang maipawid ko kada kayo. Kandagit idaw-dawatan ni nanang. Anak, siya kung tagkid-kid daw iti pasensya. Napukadang iti nararamid ni nanang mo. Amok no kasano ti sakripisyo medyo balasiw taaw. Pasensya kan anak ko. Anyamot to ni nanang. Anyamotan. Nagsakit tinakam ko itinaamwak, apaman ang nakaawidak manang Emmy. Idi anariknak ti bannog ken rigat ko ang nagtrab-trabaho iti adayo a lugar. Tapno maipaay ko laeng ti pagkasapulan ti pamilyak, anapanawak dito'y Pilipinas, nang runa unay ti anak ko. Kasla nagtupak kanyak ti langit, apaman ang nakitak nga awan nagmamaayan dagiti impaw-paw itko ang nagbannogak. Gaputa binusbuslaeng ti inak iti sugal. Kasta unay asangit ko manang. Napunas laeng ti ladingit ko, apaman anaarakop ko ti anak ko. Ken nakitak met asaan abinaybayan apulos ti amak, gaputa nasalunat anasang petak. Maasyanak unay iti amak, gaputa iso tinagsaksakripisyo anang tartaripato iti anak ko, kabayatan ti kaawan ko. Jakmat mabalin aguraan ti inak manang, gapu ta inakket nga rod. Ita, nag-for good akon dito Pilipinas.
Adamat na urnong ko. Iso ti inaramat ko ang nagipatakder iti mini grocery nga iso ti source of income mi iti agdama. Maragsakan akmet amang ibaga nga adametten kaayan-ayat ko apadak matlaeng nga OFW. Naragsakak manang gaputa imbilang nanti anak ko kas pudpudno nga anak na. Ket iti mabiit, apaman asumangpet nga aggapo iti balasiw taaw, agkalay sa kaminton. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko, kabayatan abasbasa at ti surat mo, mariknak ti marikriknam. Narigat at talaga ti agbalin nga OFW. Malaksid ang narigat ti trabaho, maiyadayo kapay kadagiti ipatpatag mo iti biyag. Ngem ti kasakitan, kat ti makitam nga awan nagmamaayan ti panagsakripisyom, gapo tanabusbus laeng iti awan kaes-es kan na ti nagrigrigatam. Ngem dayawan ka pagayam ko, gapo ta iti laksid ti naaramid ti inam, di mo pulos ginura, iso asumangsang baylat ta amin aparabor kan ka. Kitaem laengen, malaksid a naadaan ka iti negosyo, naamamumpay ti lalaki a naitani a para kan ka. Kablaawan kayo iti umadanin a panagkalay sayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tubod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu